Hafoin hala'o tiha eleisaun iha primeira ronda iha suku Iliheu, postu administrativu Manatuto, munisípiu Manatuto, ne'ebé konkorre husi kandidatu na'in-tolu la konsege prenxe kritéria 50+1, ikus mai kontinua hakat ba segunda volta, nune'e iha segunda ne'e eleitór sira iha suku Iliheu kontinua partisipa hodi eleje kandidatu na'in-rua mak hanesan Antonino Soares no Francisco Paulo Soares. Eleitór sira espera ho xefe suku foun ne'ebé sira hili daudaun bele lori mudansa ba sira, liuliu problema sosiál sira ne'ebé komunidade enfrenta, hanesan bee moos, estrada liga ba aldeia sira iha suku Iliheu nian no problema sira seluk tan. Ami hakarak suku foun ne'e servisu hanesan estrada foun, hanesan bee moos, hanesan terseira idade, hanesan ami faluk ne'e tau matan ba ami. Ami vota tanba suku para aban-bainrua ne'e tau matan ba ami. Bee moos, ami susar ne'ebé terus ne'ebé iha suku nia naran, nia bele atende ami. Ami ne'e presiza buat ruma, ami susar terus ne'e, ami tenke sa'e ba, nia tenke lori ba. Ami hakarak mak ida-ne'e. Iha ne'e, ami aldeia balun ke iha área ne'ebé ke rurál liu, komunidade balun ne'ebé ke iha área rurál liu. Entaun, atu tau matan mós ba sira ne'ebé maka seidauk hetan eletrisidade i no mós ba bee moos. Ida-ne'e importante tebes. Entretantu, kandidatu xefe suku na'in-rua, Antonino Soares no Francisco Paulo Soares ne'ebé kompete iha eleisaun ne'e garante, bainhira povu fó konfiansa ba sira, sei servisu hamutuk no koordena ho autoridade munisipál no governu sentrál, hodi hakbesik dezenvolvimentu ba povu. Se karik hanesan ha'u mak iha eleitu iha 2025 nian, ha'u prontu atu kolabora ho Estadu, atu dezenvolve nafatin ba ita-nia rai, no mós dezenvolve ba ita-nia suku, aldeia, no mós ba bairru. Ida-ne'e mak prinsípiu ne'ebé maka kandidatura se karik iha kontinuasaun ba eleitu iha 2025 nian. Preokupasaun liu ba iha hanesan bee moos, halai hanesan estrada, ida-ne'e maka ha'u-nia preokupasaun. Maibé se karik iha ha'u ba iha eleitu 2025 nian, ha'u prontu para atu kolabora ho Estadu, atu hadi'a no dezenvolve ba ita-nia bairru sira no mós suku ita sira. Di'ak, karik konfiansa hosi komunidade fó mai ha'u, karik ba oin, ha'u sei servisu hamutuk ho parte relevante, no mós sosiedade, komunidade, i povu rai ida-ne'e, atu nune'e bele hakbesik dezenvolvimentu ba iha komunidade. Nune'e mós lori aspirasaun povu nian ba iha nivel altu. Iha sorin seluk, administradór postu administrativu Manatuto Vila, José Pedro da Costa, observa, direita atividade sufrájiu ne'e, tanba eleisaun órgaun suku ne'e organiza direta husi MAE, tanba ne'e autoridade postu iha papél importante hodi monitoriza. Quer dizer, suku ida-ne'e, suku tuan, 2023 ne'e, iha tiha eleisaun kompletu ona, i xefe suku ho estrutura sira, konsellu suku sira, simu tiha pose ona, iha tinan kotuk, iha dia 28 Novembru tinan kotuk, 2023 ne'e. Maibé xefe suku ida hala'o nia knaar ne'e seidauk to'o tinan, depois xefe suku mate. Seidauk tinan, xefe suku mate ona, entaun signifika katak nia labele substitui, maibé tenke liuhosi eleisaun para nia bele hetan lejitimidade. Hosi povu rasik mak bele deside. Eleisaun ida ohin ne'e segunda volta, maibé eleisaun ida liubá ne'e ne'e hala'o tiha ona, só ke la iha ida ne'ebé sai vensedór ka ou 50% mais um, entaun pasa ba segunda ronda maka hahú fali ohin. Entretantu, eleisaun primeira volta iha suku Iliheu, kandidatu sira ne'ebé kompete maka Antonino Soares ho votu hamutuk 183, kandidatu Gentilino Soares ho votu 169, kandidatu Francisco Paulo Soares ho votu 342, ho nune'e hakat ba segunda volta kandidatu Antonino Soares no kandidatu Francisco Paulo Soares, tanba sira la prenxe kritéria 50+1. Atividade eleitorál ne'e superviziona husi CNE, no apoiu tékniku husi STAE, no hetan seguransa másimu husi Komandu PNTL Munisípiu Manatuto.